Хатуради, чӀехи гъалибвилин дяведик вахтунда куь шумуд йис тир? Зи 8 йис тир, чан диде. На вахтунда вуч авуна? Са вучда, зи дидеяри фурар абур атӀуз, купар атӀуз, гьар алахъда, чушез къерехрал акъвазиз, анал гьаниз вегьезвайди лугьуз. Чи гьахьтин кӀвалахрикай зун. БицӀи аялар кьван, гьахьтин кӀвалахар чизвай туш. Анал гьа-гьакӀа дуланмиш хьана фена. Надир буба, дяведин вахтунда квез гьихьтин четинвилер акуна? Четинвилер хва чаз акур тирвал кидаро. Чаз акур четинвилер хуьре итимар авачир. Садни дишегьлияр тир, аялар тир. КӀвалахизвайбур. Дишегьлияр тир, гуьлериз, перериз зегьмет чӀугвазвайбур, аялар хьана. Дарвилер гзаф хьана, гьелбетда, хьана. Дарвал лагьай кӀвалах, ийизвай тир вирида, и куь хьтин школада авай аялар кьилер хчализ тухуда. КӀвалах. Кьилер хчализ тухуда. КӀвалах ийида. Гила авач, аялар. Гила ахьтин кӀвалахар авач. Я кӀвалах авач, я чаз кӀвалах. Садазни. Гьа девир гьахьтин я хьана. РикӀин хкуна экв тежедачир кӀвале, хъуьцуьгар твада, дакӀар бубаяр вегьедалда. Девир гьахьтин хьана. Я ваз куьда бегьем жаваб жезвачир, жаваб тир. Амма вачир девир гьахьтин дар девир хьана. Гила, Аллагь шукур, гила вири кӀвалахрикай чаз хъсанзава. Хъсанвал чаз. Только куь гила кӀватӀзавай поколениедиз са кӀус хва четинвалу кӀвалах авач. Ладно, хъсан жеда, вал кӀела.